Conversation number 64. Which divine book was revealed to Holy Prophet Hazrat Dawood alayhi salam? Which divine book was revealed to Holy Prophet Hazrat Dawood alayhi salam? حضرت دائود عليه السلام تي ڪهڙو آسماني ڪتاب نازل ٿيو؟ The divine book Zabur was revealed to Holy Prophet Hazrat Dawood عليه السلام. The divine book Zabur was revealed to Holy Prophet Hazrat Dawood عليه السلام. حضرت دائود عليه السلام تي آسماني ڪتاب زبور نازل ٿيو.